25. Amen. Amen. Okay, tusome makuu. Hata tusome hizi habari. Haleluya. Amen. Oh. Imani yanjinanete. Nafsi yangu na furaha. Haleluya. Uboneze Mungu nao ni somo mesiza. Furaha ya Bwana ndio nguvu. Ni matendo mesiza na kila. Tusome kwa Biblia katano. Acha tusome 25. Tuangaze. Bado tukisimama. Tuangaze kwa siku jambo. Simama sote. Tunasoma mara ya jambo. Naomba msimame kwa ajili ya neno. Na Mungu ayuchukia. Amen. Thank you. Kama uko ndio mtapona. Mitologi wa Musi uhoraho aramubarira ati itani mfisi yasu imwe ya kabiri imaze imyaka indwi usanga muri igicaniro cya Bayali kiri kwaso utemagure ingingi y'ikigirwamana Ashera ishinzwe iruhande yacu uheze unyubakire igicaniro kuri iki gitandara jewe uhoraho Imana yawe uburyo bushinzwe ucanira mfisi ya kabiri uyitange kukimazi cyo koswa ucanirize inkwi za ya nkingi ya Ashera uzoba watemagwe nuko Gideyoni ajana abantu 10 bo mu bantu biwe abigenza nk'uko yamubariye ariko yabikoze mw'ijoro ntiyatinyutse kubikora ku murango kubwo gutinya abo mu muryango wabo n'ababa muri ico gisagara. Bukeye abantu bo mu gisagara bavyutse basanga ico gicaniro ca Bayali gisanganwe na ya nkingi ya Ashera yarashinzwe iruhande yacu yatemagwe na ya mfizi ya kabiri yatangiwe ku gicaniro cubatswe. Barabaza bati ninde yakoze ibi? Bamaze kubibabarisha kubibaritsa no kubiwebutsa basanga ari Gideyoni mwene Yowasi yabikoze. Maze abantu bo muri ico gisagara babarira Yowasi bati sohokana umuhungu wawe apfe kuko yasangaguye igicaniro ca Bayali agatemagura inkingi ya Ashera yari iruhande yacu. Yowasi yishura abamuhagurukiye bose ati mbega mugomba kurwanira Bayali canke mugomba kuyitabara? Atugomba kwigwanira niba mwici hakiri kare asangwa ari Imana niyigwanire kuko basanga mu gicaniro cyayo. Nuko kuri uwo munsi aca yita Gideyoni Yerubuale ati Bayali niyigwanire kuko yasangamuye igicaniro cyayo. Amen. Turamushimiye ku ijambo ryawe. Amen. Turashobora kwicara. Naweza kukaa. Thank you. Asante. Mwanya muto Wakati kidogo imani maji kugira ngo marande yao Mungu alipatia hili simame mbele zako. baje kunezerezwa Imana. Ninamfurahia kwanza Bwana. Mbona ayemereye guhagarara imbere y'umuntu akomeye nkawe? Kuona amenipatia kusimama mbele ya mtu mkuu kama wewe. Kuko wewe udasanzwe mu bwami bw'Imana. Wewe si mtu wa kawaida katika ufalme wa Mungu. Naryohewe rero kuba ngiye kuba umukozi wawe. Ninafurahia kuwa ndakuwa mtumishi wako. Ndizera ko nza kugukorera neza. Ninaamini kwamba nitakutumikia vizuri. Kugira ngo ibyo ngiye kuvuga ili yale ninavyosema bigende bihindura ubuzima bwawe. ibadilishe maisha yako. Bigende bihindura ubuzima bwawe. Yale ibadilishe maisha yako. Ijambo ry'uno munsi Neno la leo kugira ngo ritabare ubuzima bwawe. imekuja isaidie maisha yako. Turiko turumva amakuru ya Gideyoni. Tuko tunasikia habari za Gideoni. Kuri kino gice cya gatandatu. Kwa hii sura ya 6 Abamidiyani wa Midian bwari ubwoko ababanyi ba Isirayeli walikuwa ni watu jirani wa Waisraeli. ariko muri ico gihe Lakini kwa wakati huu uko bitangura ku murongo wa mbere kwa jinsi ninavyoanza kwa mstari wa kwanza bavuga ngo Abisirayeli baracumura imbere y'Uhoraho inasema ya kwamba wana wa Israeli wakafanya kosa mbele ya Bwana. bakora ibitari vyiza kuhoraho. Wakafanya mabaya mbele ya Bwana. Uhoraho si umwansi wawe Mungu sio adui yao. ariko Uhoraho ni umwansi w'ikibi cyane. Lakini Mungu ni adui wa kibaya Bamaze chao. gukora ikibi Wakifanya kibaya, ibyago birinjira mu gihugu cyabo. mabaya yakaingia katika nchi yao. Imana ntiyiteguye guteza ibyago umuntu Mungu hataki kumfanyia mtu mabaya. ariko umuntu ashoboye kugururira ibyago ubuzima bwiwe. Lakini mtu anaweza kufungulia mabaya maisha yao. Abo Bamidiyani Hao wa Midiani barabahagurukira mu rugezo ruteye ubwoba. wakawasimamia kwa hali ya juu. Igihe cyose Abisirayeli Wakati wote wana wa Israeli bari bagomba kwimbura, walikuwa wanataka kuvuna. Abamidiyani barazayo nk'utunyegeri. Wa Midiani walikuwa wanakuja kama vinyengeleni. Baza gusambura ibintu byose. Wanakuja kuchukua vitu vyote. Muri icyo gihe Kwa hiyo wakati
abamitiani bemererwa n'Imana gutera ubuzima bwawe. Sijue ni kitu gani kilifanya Mungu akubaliwa Midiani kupigana na Igihe Waisraeli. cyose hari igitero, Lakini wakati wote pakiwa vita, bigaragara yuko umuntu niwe yatanze akanya. inaonyesha kwamba Mungu ndio mtu anapipana wakati. Kirasa iyo umuntu ariko araca mu shure ry'Imana. Wakati mtu bila tu wakati mtu anapita kwa Abamitiani barahaguruka mu rugezo ruteye ubwoba. Midiani wakasimama kwa hali ya juu. Isirayeli igira inzara mu buryo buteye ubwoba. Israeli ikakuwa na njaa kwa hali ya juu. Amadogo ateye ubwoba. Shida ya maajabu. Abisirayeli batangura kwiba ibinogo kugira ngo bihishe. Waisraeli wakaanza kuchimbua mashimo ili wajifiche. Muri icyo gihe Kwa hiyo wakati Imana irarungika umuvugishwa. Mungu akatuma nabii. Kubera iki yarungitse umuvugishwa? Kwa nini alimtuma nabii? Abisirayeli bari bahejeje gusenga. Waisraeli wanakomeshaomba. Bagira Imana baratutaye. Wakamwambia Mungu Ibyo umetutupa. wakoze muri Egiputa birihe? Yeye alifanya jangwani ni wapi? Bo bariko barishuza Imana Wao ivyabo. wanamlipisha Mungu vyao. Imana irungika umuvugishwa kubabwira ivyiwe. Mungu akatuma nabii kuambia. Umuvugishwa ni umuvugizi w'Imana hagati mu bantu. Nabii ni msemaji wa Mungu katikati ya watu. Kandi igihe basenze Imana niyaje yarungitse umuvugishwa. Na wakati uliomba Mungu akuja alituma nabii. Kugira ngo akubwire icyo ukwiye gukora, kugira ngo wakire ibyo wemerewe kwakira. Ili akwambie kufanya upokee kile unastahili kupokea. Ndi profete ku buzima bwawe kugira ngo ndakubwire inzira yo kwakira ibyo mu izina ryawe. Niko nabii kwa ajili yako nikwambie kile unapaswa kupokea. Oh, it's too much. Zaidi. Ibintu birateye ubwoba. Haya mambo yana. Umuvugishwa aravuga. Nabii akasema. Mwebwe Nyinyi. Imana yabakuye muri Egiputa. Mungu aliwatoa jangwani. Yarakoze ibikomeye n'ibihamba. Alifanya makubwa na Ariko makubwa. yarababwiye. Lakini alimwambia Nimwayivako. ukitoka Mwizoreka kugarura ibyago kuri mwebwe. hata kosa kurudisha shida Ariko kwenu. nimwayisaba imbabazi. Lakini ukimwomba huruma Mwizoreka kubatabara. hata kuwasaidia. Abantu baratahura Watu wako na juu. yuko nibo bakuganiriza Imana. Ni wao kuongea na Mungu. Apana kuyisaba, Hapana kumwomba. ariko kwinginga bababarire kugira ngo ibahe ibyabo. Nikumlilia awasamehe ili wapokee ibyabo. Amen. Imana rero Mungu ntiyabitse amafaranga yawe kugira ngo iyaguremo ibombo. hakuweka pesa zako anunue bongo. Imana ntiyabitse amafaranga yawe kugira ngo igure parcelle. Mungu hakuweka pesa zako ili ununue kiwanja. Imana ntiyabitse ibiharage byawe kugira ngo yimare inzara. Mungu hakuweka maharagwe yako ili amalize. Imana ntiyabitse visa yawe kugira ngo ije muri Amerika. Mungu hakuweka visa yako ili aende Amerika. Ibintu byawe biri quelque part. Vitu vyako viko sehemu. Ariko ni wewe wo kumenya systeme yo kubisokorora Ni ukavyiga. wewe wa kujua jinsi ya kuitoa. Sindindiriye umugisha mushasha. Singoje baraka. Narahezagiro imihezagiro yose y'ahantu ho mu ijuru. Nimeshabarikiwa baraka zote za mbinguni. Imihezagiro iri ahantu ho mu ijuru ku bwanje. Baraka ziko haja mahali ya mbinguni. Imihezagiro iri mu buryo bw'imwemu ku bwanje. Mabaraka ziko kwa ajili ya kiroho kwa ajili yangu. Ni jewe wo gutahura Ni mimi kujua. kugira ngo iyo mihezagiro ndayikure mu isi imwemu ndayizane mu isi ifatika. Ili hiyo baraka nitoe kwa hali ya kiroho na nitie katika hali ya kushinda. Rimwe umuntu ashoboye kwikwega Mara moja mtu anaweza kuikokota kubera ukwizera kwiwe. kwa imani yake. Ikindi gihe umuntu akayikwega kubera inyifato yiwe. Na wakati mwingine anakokota kwa ajili ya hali yako. Kuko ivy'imwemu bituyoboka nk'uko Imana yabibwiye ngo bituyoboke. Vitu vya kiroho vinakuja kwa kisi Mungu anatuambia tuviweze kukuta. Imana yarabibwiye bituyoboke. Mungu alituambia vite kwetu. Ariko biramenya ngo uwizera aratwemerewe. Uwizera aratwemerewe, mwenye kuamini anaturuhusiwa. Mwenye kuamini anaruhusiwa. Ariko utizera ntashobora kuturonkako. Lakini asiyeamini hawezi kutupata. Ariko kandi n'umuyoboke w'Imana Na ile mwongozi wa Mungu dutegerezwa kumuha. lazima tuyeshime. Tuko Dawudi avuga ngo kuva ndi muto kugeza mbe mutama Naona nasema tangu niko kijana mpaka sinigeze mbona umugororotsi ahebwa. sijaona mwenye haki anaachwa. Kandi ngo mbone n'abana biwe basabiriza. Wala uzao wake kuomba. Bisigura ngo niwacika ubuzima bw'ubugororotsi, Nikisema ukikuwa katika maisha ya uaminifu, bya bintu byabika abagororotsi birakuyoboka. vile vitu vinakukujia wewe. Jewe ndi umuja wo kugororoka. Mimi niko Vuga ngo nanjye ndi umuja wo mimi kugororoka. niko mtumwa wa haki. Njakariye kugororoka. Lazima niwe mtumwa kwa ajili ya kwa. Njakariye kugororoka. Niko mtumwa kwa ajili ya Mu izina rya Yesu. kwa jina la Yesu. Mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Icyo gihe rero Huyo wakati abantu bagize kuvugana, walipoweza kuzungumza umuvugishwa baganirije, na pia alipowazungumza umumarayika araza malaika akaja amanukiye ku giti, akashuka kwenye mti aca avugana n'umugabo witwa Gideon. akakutana na mwanaume jina yake Gideoni. Hano munyumvirize neza. Nisikilize. Abwira Gideon, Akamwambia Gideoni, haguruka simama ugende uende uko inkomezi zawe zingana. kwa jinsi nguvu zako zilivyo. Mwumvise yamuhaye inkomezi cyangwa mumenyesheje ko afise inkomezi? Mulisikia alimpa nguvu ama alimjulisha kwamba ana nguvu? Bisigura ngo nawe Gideon yari mu kinogo.
ya hapo singomesi. Ni kusema hata Gideoni alikuwa ndani ya shimo, alikuwa na nguvu. Nao Gideoni yali mukinogo. Hata Gideoni alikuwa ndani ya shimo. Omumalaika yamubona nyingomesi. Malaika alimuona na nguvu. Na kitu gisasi banike kuzana. Hakuna kitu kipya Mungu alikuwa kukumenyesha ibikuri mu kukusanzwe bifise. Anatakuja kwamba ndani yako ndani uko navyo ndani yako. Gideoni imani mubwira ngo haguruka ko ingomezi zawe zingana. Mungu akamwambia Gideoni, simama kama vile nguvu zako za mafuta masasi ngomba kuguha. Sio mafuta mapya anaanza kupatia. Agomba kukumenyesha koresha ile mafuta kuhusu yemu. Anataka kukwambia kama ile kutumikisha mafuta yanajaa ndani yako. Gideoni aravuga ngo wewe niba alikuwa uri kumwe natwe kubera iki tutagiye ngo dufata kubera ko utakigereka nkuko twiyerese igihe cyanjye cyo mu gihe. Gideoni akasema kama ulikuwa pamoja nasi mbona ukaonekana kwetu kama vile ulioneshaka katika jangwa. Ikiganiro kibachisha kati ya Gideoni na malaika. Mazungumzo yakawa mengi kati ya Gideoni na malaika. Mwenye Gideoni aravuga ngo nimba uri malaika. Gideoni akasema kama wewe ni malaika. Rindira ngedezane ikimazi. Acha niende kuleta zabihu. Hama ngusange nao. Nikukutane. Malaika bora niwe uhoraho. Malaika wa Mungu ndiye Mungu. Akamwambia aramurindira. Akamchukua. Agarutse. Aliporudi azana ikimazi. Akaleta zabihu. Akamwambia ngo gifa tubishire ku gitanda. Akamwambia itie kwenye moto. Ngo Biblia ivuga ngo Biblia inasema atumbereza inkoni. Akatia fimbo. Umuriro ucuturuka mu gitanda. Moto ukatoka kwenye mwamba. Eka siguro. Acha nitafsiri. Gideoni yabwiwe ngo ubushobozi bukurimo. Gideoni aliambiwa uwezo uko nao. Ariko ntabwo yabona. Hakina kwa naona. Ariko ejeje kwerekwa. Alishaonesha. Yuko no mu gitanda. Hata katika mwamba. Umuriro urimo. Moto uko nao. Kuba atawubonayo. Hata kama haioni. Nibisigura ko umuriro utariyo. Haya maanisha kama moto hauko. Nuko nawe atibona mu bushobozi. Hata kama hajioni ndani. Nibisigura ko atawufise. Haya maanisha kama hana. Imana iturutse umuriro muri cyo buyenye. Mungu akatoa moto kwa ni wewe buye Imana igomba guturutsa mu muriro kugira ngo Mungu anataka kutoa ndani moto. Bazacha mabashaka. Derebo sangire moshaka. Ndacamugana n'abantu banao. Bado nasema na watu wenye kunisikia. Niko nakora umwigisha ngomba kuri abantu bariko bavihakira. Niko natumika kama mwalimu na uko Gideoni afise ubushobozi atabizi. Gideoni alikuwa na uwezo. Ninako cyabuye cyari bifise umuriro atabizi. Na ndio hiyo njio ilikuwa na moto bila ijuu. Uko wewe utasi kubisa ubushobozi. Kisi wao utika una nguvu. Niyo yatumye iturutse ubushobozi kuri jewe naribuye. Joma na Mungu alitoa nguvu ndani mwangu kama kugira ngo uvuge ngo ili niseme niba uwahora ari umusangi ashoboye kwirukana abadayimoni kama mwenye alikuwa msanii anaweza kutoa mafuta. Kumbe nanje nabishoboye. Jewe ndibuye. Mimi ni jiwe. Atatiza tari kumvamu. Hakuna kizuri kingetoka. Ariko yarembeje ishengero. Lakini anaangalia yuko mwibuye subuce. Ya kwamba jiwe subuce. Harimo ubushobozi bwo gukiza. Kuna uwezo wa kuponya. None wewe wavukiye mu ishengero. Sasa wewe umezaliwa. Ni wewe utabizi. Ni wewe haujui. Muri wewe. Ndani yako. Muri wewe. Ndani yako. Haruzuye ubushobozi bwo gutabara. Masatara masatara. You understand what I'm saying? Nijera nivyo amida andakukunda nijero. Nijera nivyo leo so kama jana nijero. Nijewe nari mboregwa yo muri Yavana no muri 65. Ikifata ikibuye hanze. Mungu akakamata kijiwe kama irapendeza yuko hariyo fire. Akakuonyesha kama kuna moto. Kugira ukikweze. Na utalibona. Muri wewe. Hariyo fire. You understand what I'm saying? Ibuye shimu nikirukana kabo kwicara kato ambao unaweza kukalia ariko ututako kwa kutazikwa ile muriro na tena unaweza kuikalia ujue kuna moto ndani ariko imani ikafata ibuye lakini Mungu anachukua chini ikemeza yuko mwibuye anakubalisha kwamba ndani ya harimo fire kuna moto. So thank you. Asante. Let's account. Joe Nemfuvi wewe yatima Petio Kamenge mwana wa Kamenge ndiko kugana no mushaka na mimani Nemfuvi niko yatima Petio Kamenge mwana wa Kamenge wa Madigala wanamjua wanamjua Kamenge baramuzi Kapeti akana
kana maana ka ovyo ovyo kanapigika na kabuye atatoka mazi kugira ngo Imana yemeze abanyakamenge ili Mungu akubalisha watu wa Kamenge yuko mwibuye habikamo ubushobozi ya kwamba ndani ya shimo kuna uwezo kugira ngo avuge ili aseme nimba mwibuye harimo umuriro kama mnjio mko moto mwimbaburaho sasa mbabula Imana ikifatuyu Mungu akamshika huyu bose bari bafika atachoyovamo walikuwa wanajua kwamba hawezi kutoka ndani ya yasumuliro muri yo Mungu akawasha moto ndani yake atagura gukora deliverance akaanza kufanya mambo atagura kwita akaanza kuuliza atagura musengeri yuba bitamikuka akaanza kuomba na kufanya abantu bakanezerere kwivyo watu wanafurahia haya Imana ikababara Mungu sivyo naringene sikutaka hiyo naringene ko mumenya nataka mjue nimba uyu ari mu muriro kama yuko ndani na moto nama mwizo mugenda mu muriro mwahishije mimi mnatembea na moto mmeficha tabiri haleluya amen sindatamika sijaeleweka uyu ni preuve visible ni kitu cha kuonekana ikukomunika wewe inayokuunganisha kugira ngo uve mu kinoko ili utoke ndani ya shimo uvuge ngo kama Petra iko na fire kuna mmoja Petra na mimi niko na fire mimi ndaje vizuri kama ule sunguje bila sunguje iko na fire apisu muliro jua naamini Yesu leo uko yize Yesu na mimi nimemwamini Yesu miaka 10 najibize Yesu na mimi niko na fire apisu muliro kugira ngo ubakitive ibyo walikubahisha ili uweze kutenda kile ambacho ulikuwa unaficha ndani yako na kuhesa nini na kubariki Imana ivukanye na Gideon na bless you Mungu Imana ivukanye na Gideon Mungu aliposema na Gideon Imana ivukanye na Gideon Mungu aliposema na Gideon ila Gideon akamwambia Gideon hakuruka simama genda nenda mpingo mesisawe zilingana nguvu zako zilivyo kila mgeza ambia hakuruka simama genda nenda mpingo mesisawe kama zile nguvu zako zilivyo mubaze kubona mfise ngome muulize unaona niko na nguvu mugire no mwibwiye sinarizi kwa liyo muri na sikuwa nataka na siri mugire genda nenda mpingo mesisawe zingana utabara umuryango wawe usaidie familia yako utabara umuryango wawe usaidie familia genda nenda mpingo mesisawe zingana nguvu zako zilivyo utabara bashikawe usaidie wazazi genda mpingo mesisawe zingana utabara abavukanyi bawe genda mpingo mesisawe zingana utabara sosiyete urimo genda mpingo mesisawe zingana utabara quartier mubaze rero mubaze ubona mfise ingomezi unaona niko na nguvu mwisho mjibu nibuye nitwari tuzi ko riri mu muriro na chiwe hatakuwa natoa kama ni nawe urimo fire amasimeshi cyane kuri haleluya Imana yarandungitse kugira ngo amenyeshe umuntu wese ko ashobora gukorana n'Imana ibikomeye Mungu alinituma niwaambie kila mtu kwamba anaweza kutumika na Imana yarambwiye ngo Mungu aliniambia genda ukure mu bantu gusamara wende utoe watu katika kuzubaa aho bibaza ko atacho amaze wale ambao wanafikiri hawana kitu babwire waambie uhaguruka wese atakayesimama zomemeza ko namubikishije byinshi nitamjulisha kwamba niweka vitu vya ndani twarakuze nikoma muri system y'ipati katika hali ya kipadri mani waheza yabahereye Mungu awabariki ibadakiza awapatie wokovu kwenye wao muri yo system kwa hiyo hali Biblia barayibika Biblia wakaiweka kugira ngo ntumenye ibyanditswemo ili usijue yanayoandikwa ndani baca barakwemeza wakakukubali yuko wewe kwamba wewe udashoboye gukora n'ibyo bakora hauwezi kutumika yale wanayofanya nanibwo arabakiza hakuna magonjwa abademoni birukana hawakimbizi mapema ariko barakomeza yuko udashoboye kuvuga na Biblia lakini wanakuonyesha kama hauwezi kufanya hivi niba nivugirana cyane bivugira buhoro buhoro unasimama polepole ibyo urabishoboye hiyo wanaweza ariko barakwemeza yuko utabishoboye lakini wanakukubalisha kwamba hauwezi nawe warabyemeye na wewe ukakubali mu nyuma yinjira agakiza kaingia wokovu natwe abapastori na sisi wachungaji tuhoka kuri bimwe tukafunguka mu bindi tuguma turi mboye lakini kwa vingine tutangira kwemeza abakristo tukaanza kuambia yuko atatu bamaze nitwebwe dushoboye kubasengera ubundi bashoboye kwisengera uyo si wo muhamagaro wanjye narahamagariwe kukubwirayo na wewe umukozi w'Imana
Hakuruka mwenyewe. Simama msichana wangu. Ukiza muri biro ya njema. Warusi kushowe kuka na daimoni wewe. Ulikuwa unataka kuanza kugiza mapepo wakati ulikuwa unakuja. Uje biro yangu. Ulikuja Warusi kwa nawe kushobora kumvisi ngabire hizi. Ulitoka unaanza kuwa na karama kama hiyo. Aliko kumanya ya mali nanje muri biro. Wakati tulikaa na wewe kwenye ofisi. Na kuma ndamu kominika. Nilikuwa na muunganisho. Ilikuwa ndakora kushowe kuliko. Yeye nilikuwa nafanya unaweza kuyafanya. Okay, come. Agora. Mungu maso yao. Bem mukore. Mguse. Thank you. Asante. Watu mshakapata makili. Unataka niongee. Mama unajiraga senga. Mama ngaja simama. Anataka kuona kwa bakatemba gala. Akaanza kuona kisa kusa watu wana. Chawe. Mimi Na hapa kali wa kukomunika power. niliitwa tu kukomunikia nguvu. Sisha kwa na kamana kao. Mimi sikuweka mstaki kwa kama. Nataka yakakupale kayo kwa kumuzima twala muhawe. Nataka kutaka kama hii uzima tumepewa. Oliwa manga chama cha Salomo sisi choko fasha. Basi mkizungumza kama Solomon kisa alisema sijui kisa itakusaidia. You understand what I'm showing? Unasema yenye niko nakuonesha. Unatawikia niko ndabereka. Yenye niko naonesha mnasikia. Yacha ari ngumi idapahura n'ikintu na kimwe muri. Hakuna chenye Mungu hapana. Yacha ari ngumi idatahura. Ali Kakuta ni binti asoelewa. Ariko uko ngora deliverance. lakini kisi nafanya ufunguzi. Nataka kugira bana nyimusenge. Nilikuwa namwambia endelea kumwombea. Kugira ngo yumve uko bigenda. Ili asikie kisi vinaenda. Okay. I bless you. Nakubariki. I bless you. Nakubariki. Na wenye Mungu anje jamari cyo gituma nje bino. Nimeona kijana wangu jamani kama na mapito. Kuri kwenza ni no munsi. Alikuwa huko nyuma sana. Kundi mana ikasema kuwa na no kuri kwenza. Na umeleka Mungu kwa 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 kwa. Amen. Amen. This powerful man of God. Huyu mtu wa Mungu mwenye kwa na Huyu mkosi mana kome. ni mtumishi wa Mungu wa Mungu. Ya tena Alikuja hapa atanabiza kwa kama muri biro. akakuja siku ya pili. Yumba iko kwinjira mu gikoko. Akasikia ile siku ndani. Muri move. Kila siku. Iyo mtende kusengera umuntu. Nikimaliza kuongea. Kama mkia musengere nawe. Namwambia muombe na Kugira ngo nawe nyene. na yeye. Amenye yuko ari ibintu abitswemo. Hata kama ndani yako kuna vitu Kile moja. itaiko ni sisi ya kunyegera. Pepo zilikuwa zinaondoka kusogelea. Hizi ukikileka kuta demoni zikiu. Nikafanya mkono hivi pepo mguu pepo zinakimbia. Kama mkia nawe kila kucha. Nikamwambia wewe fanya hivi. Anda. Akaya. Akize kucha. Akifanya hivi. Demoni mwegere. Pepo iko usogelea. Irasa ya komindu. Nikaungua Na basi kukominika muri. Sikamuri wa kuso. Listen now. Sobe kumusengera ndimwira. Ariko maze kubyura ubushobozi bwiwe muri we. Lakini kisha tia uwezo ndani mwake. Ashobora gusengera madamu huyo bari kugitanga kimwe. This power. Anakwambia mkiomba kwa kitanda kimoja. Do you understand what I'm saying? Unasikia ninasema. Generation tuli kumwe. Zao ambao tuko pamoja. Marahindwe. Tunaheri. Murabizi kuna niboresha ubushobozi murabizi. Unatoka Mungu anamtumikisha kwa nguvu. Subira hata. Sijisifu. Ejo bazanye umwana yavutse ari impumyi. Jana waleta mtoto ambaye amezaliwa akiwa kipofu. Ejo yatangiye kubona hano tuntu duke. Alianza kuona hapa vitu vidogo vidogo. Amuone tukaza kumwona. Ejo mari muri kumana nigeze abona Hakuona. Kuvavuka igeze abona. Toka nazaliwa Ariko ejo aringa. Niyo mubona atambuka. lakini jana alikuwa tumubwiye ngo agende hanze ntiyatumbereye hanze ariko atambuka ahuye n'umuntu yamwisa yavutse ari impumyi ariko ejo yatangiye kubona nilikuja kukukomunika yuko ulibuye lihishijemo umuriro nanje ndagorora ukuboko nk'umumarayika w'uhoraho kugira ngo natse uwo muriro Oh my God. Oh my God. Hivi kweli Olivier, Wesley kaka mkartie pamoja na Bertrand. None watu wabaye muri quartier amwe na Uliwahi kutoka Bertrand akafukuza pepo kweli? Waruzi ko Bertrand shobora kwiruka na madaimu.
Na wewe ule kutoka mtu akuzaka pepo kwa. Na wewe kaza kumenya kwa wakwiru Na huyu protokole wangu. Huyu protokole. Amevaa karabati ya bien. Awatamana. Nani yarazi kwa chakula kilo kana kimo. Alikuwa anatoka kwanza kimbiza pepo. Ninde igeze kuvika kivyo hivi. Ni nani aliwazia hicho kitu? Ariko muzima bwanje. Lakini maisha yuko kumenyesha. Eleka kesiza kutahana nawe wanyu. Kristo na wewe. Ariko wewe unataka kutahana hivyo vikusu yero. Ndani yako. Lizo taataramanda. Je, abadamu mulinya. Wamama mko hapa. Nimba mtariko marakorera ku bagabo banyu. Kama mko natumikia kwa umezee. Muriko marashamana. Mko mnazubana. Hengera asinziriye. Angalia na silabu. Hengera asinziriye. Amchunga akilala. Mukoreko. Mugusi. Fire. Moto. Ndio mkobwa wa Joshua fire. Hizo manaje? Utasikia? Zira soka. Amen. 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 Dio. Hallelujah. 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 Qu'est-ce que je dois faire ici, papa? Niko ndabaza Jehova icyo nokora. Niko nauliza baba chengaza nikafanya. Tumukomera mashimana. Imyaka y'agasuzuguro irahagije. Miaka ya dharau inatosha. Nawe urudasanzwe mu bwami bw'Imana. Imyaka yo kwisuzugura iraheze. Miaka ya dharau inaisha. Nawe wahamagariwe kwamamaza ubishimira. We are the chosen generation. Si tuko taifa lilichaguliwa. Twarahamagariwe kwamamaza icyubahiro n'ubukuru bwiwe. Tulitiwa kutangaza ukubwa wake na uweza wake. Icyo saba ku Mana cyose ndagihawe. Yenye naomba kwa Mungu yote ninapewa. Savye ko abantu bakira barakira. Nikiomba watu wapone. Savye kutunga ndatunga. Nikiomba kupata. Savye kutoka ndayikura. Savye kuhamagara umwana. Listen. A walking power. Mureba mugushoke. Natumika ndani ya Mungu. A walking miracle. Natumika ndani ya miujiza. I live the life of favor. Mbayeho ubuzima bw'agaciro. Mukirunde listen this. Muri mubiri. Turukoko